Advent Sunday dieu, December zha 24. Uko thie Angels teigei dielieko candle-u keloshü petuotuo. Angels candle hau liro kekhrie thashü ba. Luk 2:13 mu 14. Teigei dielieko sishü tse, teigei nu dieliemia krodi puo puo ze Ukepenuopfü sekecü hamhie. Tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo za kemiyieu chüliecie. Mu kijü keba themia puo puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Jisu Khrista a rhakelie za nu pete kelushüya mu vorkeba pete, Christmas tei hanu, nieko zeliewe. Uko keze di tsali kropuo keze di keli lalie nyü ba. Derei nu a Isaia 9:2 phrüshütuo. Kezei nu ketuo themiakoe kezie kezha puo nguwate, kijü zipuikecü puo nu ketuoko gei kezieu zieshüte. Vorlie, merü keba Jisu vorlie, themia shüphraketuo la, Israel kekuo thukepeleu, kijü kemerüu Jisu, seyie pete kemerüu, u nou mengu mu keneiu. U keze di tsali khu 16, tsali da kesau nu, rüsuo cheli nu 16, keze di pete kelishütuo me. kepu kedi penuo kebau keze di uko keze di tsali khu 98. Dieli tsalida nu tsali khu 98 keze di ngulieta ro pete keze se thalie di kelituo me. Teigei vitho kedinuou, kemiatho Tenyie kiu, kerhei prü se kevoru, u phou sü chütuo di vor, puo u chü perheilietuo, u kelhou chü kedituo, u nou rei chü kedituo, puo süla lhou kevor zo. Kekhrie n chükevü kemesa Niepuu Jihova. Hieko puotei bavüdo kemesa hau nu keze, nu puo chü mu Khrista mo chü di, n rüsuoyawe, n tsheyawe, n thezieyawe, n rübei rhuliekeshü, n rübei tsheliekeshü, mu n rübei rüsuoliekeshü Kepenuopfü zokecü la. Bavüdo hau nu hieko kelikeshütuowe. No themia chü n penuolie idi, n chü kerünuo tsishü di, kijü hau nu lhou kevor, n kha tsishü di, no hie la lhoukeshü, mu hie la kemezhiekeshü. N chü kerünuo tsipie themia chü di, hie rhalietuo, kijü hanu kevor tei hauha rükra di, Niepuu hie n thezieyawe, n rüsuoyawe. Hie mia puo puo kecü bu, puotei hau nu, Christmas season hau nu, noe chükeshü kemhie, noe thakie thapie kiekeshü tuo hie bu rei chüliekeviu nu hie chü kenuo pie n tsülie rükra mota hiecie. Hie tsiedo haki ha vor di n rüsuokebako zo shierei mu kitiekinu online nunu n rüsuokebako zo shierei puotei hau nu hie khatsipie, hie chü kenuo pie n tsüya. No tsiedo zo shierei hie meho kesacie, hie kele mehocie, hie nou mehocie, hie kelhou mehocie. Sidi hie gei puotou kemo, n medo kemo, mesa kemo, n nuonuo vazhü kemo, zhorüli ho tuo liro no tsiedo hie kejo vashücie, hie chü kemesa lashücie. Sidi hie bu n rüsuo cha khrie hie khapie n tsükelie mu hie chü kesa lakelie tei puo chücie. Hieko donu tsiedo phichü chü morei kechükenyü tuopfü di kemezhie keba morei u pie mesi keba sikecü rei bawe. No kenei Christmas tei hau ha ze di n keneiu, n nuneu, n thejau rei khakesa la pie hie tsüphrü miako rei tsü kesa lashücie. U bu chü bau nu zo shierei n rükra di, n kekhrie rükra di n rüsuokelie mu kemerü mu kekuo kesa ngu lakelie chücie. Tsiedo vorkebako hie mia puopuo kecü khapie n pele siya mu kekrei morei kerüsuo nu hie tashütuo, kerüsuo nu part lieshütuo di u do dzü chü vorkelie pete khapie n pele siya. Tsie ketso sier puotei se kecüko zo shierei mu haidi puotei se sa voketuoko zhapu tsali chüshüketuo kronie zo shierei, kecha krüta chüshüketuo zo shierei, ketho die phrüshüketuo pfü zo shierei, n die se kezashüketuo n kituo zo shierei, mu ngukemo mhatho chükeba hieko luoko, traffic mehokebako, Niepuu kesekeshüko, audio visual mezakebako zo shierei, pete khapie n tsü kesa lashüya. Hieko bu hie meseu le kemesi di puoca puo za puo nunu hie meseu chükewa chü mo di ketho mu ruopfü nunu hie meseu rüsuo kele se di n zhapu chüshülievi no hie mia puopuo kecü khroshücie. Hieko keze di kerüsuo mhatho chü voketuo thela nu, therie nu thela ketso pete khapie n pele shü mu hie khakesa la pie n tsüshü di Jisu Khrista kelakelie za nu chaya we. Amen. Amen. Christmas tei hau ze di mu, uko chuti teiu rei ze di tsiedo mia kekra vor kerüsuo nu kepekro lakeba hau rei ngushü di u nei se we. Mu Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelushüya mu pete zelieya huomia puotei kejü puo la Christmas chutiu ze di vor keze kepekro keba rei ngu ba. Khristamia kekrei morei Khristamia chazou leshü phrükeba, chazou kam chükebako season, Christmas season nu ze di vor kepekro ba mu nie ngushü di u nei mu keze thie zo kemo Christmas teiu nu, New Year teiu nu zo shierei keze kepekro kekrotho voketuo merü di u nei mu kenei se nieko kehoupuorei zelie ho. Uko tsi di tsali chüshüketuo kronie bu kesiso di puotei se voketa chütuo. Dr. Thejasivi Kitrü. Dr. Thejasivi ro a classmate te, mu puo Kitrü cie di vor di zhapu chükeba ngushü di u neitho mu u nou motho, mu Ukepenuopfü japie no nieko tsücie. Siro uko Lighthouseko shierei tsali kezivi tsüko la u neitho mu Ukepenuopfü bu japie nieko tsü sashücie. Siro uko Dubop Dowuno seyie puo la chalie zhü mhie di, thie China la chatuo. Mu China seyie hau ro, u la meyiethor u nhicu nu hau seyie hau si keretho puo zhü, sizhü le baya. Süsie uko China a hanu phrüshü di, uko keze di China la chatuo. China nu kieki keshü la earthquake la chatuo. December 18 theva kieki shü puo northwestern China nu vor di kerhüro kekra pekawa. Themia mia 118 siate mu 700 kezie rüzalie di ba. Northwestern thechüu haki liro China nu kejümia kra mu local government liro mha pete nu China sorkari thremerüyakecü thechü puo. Süsie rei thechü hako nu liro petrie, snow rei krüthor mu tei rei mekuthorkecü thechü. Kieki keshü la mu nu cha rei bie pesuo sewa, mu süla rükrei uko khruohilieketuo rei puotei le ba. Gansu thechüu nu liro ki lakh 1.55 kezie bie pesuowate si. Mi kemela power mu communication line mu kepfhesi liekevi chako rei bie pesuowate. Themia kekra u ki jü mu kemezhie se ba. Kecha nu uko va rükra shütuo khe. Kecha nunyü. Puo, themia kemezhie kebako la chatuo, Kepenuopfü bu ngukemezhie kethropie uko tsüshüketuo la. Kenie, China sorkari mhanya mhara mu shüki rüka se kethro keshüko bu puotei nu local government tsolieketuo la chatuo. Seu, Khristamia thechü hako nu ba liro, kemezhiekecü tei hau nu rei uko bu Khrista kezie se lhoushüketuo la chatuo. Mu uko hako la tsie China a phrükeshüko hako la chatuo. Mu tsie puotei selie vite. Kepenuopfü n pezie we, a Niepuu hieko bu China seyie hau la chaketuo tei ngukelie la n pezieya. A Niepuu, hanu earthquake vor di tsüki sü vor di mha pekakawa di themia kemezhie keba, u ki u kru jü di kemezhie keba, hako la chaya we. No japie no khashüliecie. Government bu shierei puotei tuo nu vor di uko khruohishülie, uko chathaliecie. A Niepuu no moro mhapuorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo we. A Niepuu hanu zo shierei, n kepelemiako rei batuo, no japie no uko tsüshücie, uko chükethepfüshücie, uko khruohishücie, uko chathaliecie. Niepuu no khruohi ro mha pete puotou la volieya. No japie no kemezhie kebako rei tsüshülie, u pie si keba, u ki u kru jü di kemezhie kebako rei tsüshücie. No uko rügu rükheliecie, puotei kere ze kese keba nu zo shierei, no uko khruohi lashü, uko bu n siliecie, uko bu n ki vorliecie. Hanu rei a Niepuu n kepelemiako rei batuo, no uko chükethepfüshülie. Puotei kere ze kese keba nu shie uko bu thenga chü hiecie, kekrüwa hiecie, zo shie uko bu n ki vorliecie. A Niepuu no ngumezhie di cie bavüdo no, hieko kecha rünyüshücie. Hieko China seyie hau la chashüya we, japie no China seyie hau no khashü no di, Jisu Khrista za nu puo javi kethro mu theja chashüte we. Amen. Sie kecha nunyü kekrei huo sa ba mu a hau pushü di, a keze di kecha chü lalietuo. Thenyi teiu nu thenu suo keba kikru la chatuo, Toso mu puo siezedzürieko la. Visalie Kehie mu puo nuonuoko la. Uko, hako la chatuo. Süsie, Number 2, Kepenuopfü bu u kehou nu rüve rüvü chüketuoko rüguoshüketuo la chatuo. Süsie, uko diekepu la, uko Reverend Doctor Rachülie, puo tsiedo die putuo mu puo la chashütuo. A tsüla, hieko vawo rüve di Kyrgyzstan nuoko, mu hieko New Delhi nu ta Dubai nu kilie problem puo ze kesete. Sie 5-10 minutes no decision pilieketuo mote. Flight menuo tuote, tatuo zo problem puo ze kesete. Mu puo hieko krüta chütuo, diu mhie di shi. Within few seconds decision pie morosuota. Le puo puotei tuo no decision pie pevi sesü right time, right decision. A süla a inspired chü baya, krütamia ci morosuo a shi ba. Puo uko idi chü ba, mha kekra kerei kekra ze kese ba. Kijü kevü kecü nyi ze kese ba. Sükirka pedze kewa nyi ze kese ba. Kehou nu kepfüphro, kenu shiliekemo nde. Hau kevü kebu zü, kehou krie bu di, kere meho ba, u pie rü ba mo, mesi thor ba, derei Ukepenuopfü bu puo geinu right decision, right time nu chüshüketuo la rei puo la rei cha petri sünyü ba ho mu puo tsiedo, diekepu tei setuo la puo la rei chashücie, mu a kecha nunyako pukeshüko la keze di kecha chütuo we. A Niepuu, no hieko khrie hieko ngumezhie vor zo, a Niepuu, hieko kehou nu kecünyakecü rüze kese ba, kethenu shikecü rüze kese ba we, huomia kikru nu u pie mesi ba, u kekhriemia rüliketa la thenu suo phi zhü we, ya ziu toso kekru la rüchü we, puo siezedzürieko la rüchü we, a Niepuu kikru nu kejü kesie se di u pie mesi keba, a Niepuu no ngumezhie di n thuo khruohishücie, n thuo rüguorkeliecie, no thuo kepeluo theja pie no u tsü lashülie, u khruohi lashü u chatha laliecie. A Niepuu no khruohishücie, no a Niepuu hie Visalie kekru la rei chaya we, a Niepuu nupfunyi u ze kekhoketa a la thenu suo se ba, rünu mo we süsie Niepuu no u zelieketa mhie di, thuo kepeluo bu kikru nu la vor shiliecie, no uko khruohi lashü u chathaliecie a Niepuu. No moro mha puorei chülie kenjü, no uko la mha pete zo mu, thuo kepeluo bu kikru hanie nu zi la vorlie, a Niepuu, no di n ki mezhie nu we we. Hie kehou nu rüve rüvü chüketuo rei tuo batuo, kehou ra puo tuo shie, hie kikru chüpie kehou ra puo tuo shierei, no süko rüguorkeliecie a Niepuu. Uko rüguorkelie uko bu kecünya puo rüze kese hiecie, hie Reverend Doctor Rachülie la rüchü we, a Niepuu no puo khruohishü di puo bu hieko idi chükeba, ha la nu rei n pezie, u kelhou la rei n pezie, mha kere kekra rüze kese ba, u geinu decision pie morokesuo kekra rei ba, u bu puotei tuo no right time, right decision u pielieketuo la Niepuu japie no puo tsüshü, keshikelie theja pie puo tsüshücie, puo tsiedo diekepu tei rüse tuo ba, no puo se di mha kezha chüshü, puo khruohishücie, puo chathaliecie. No di Jisu Khrista za nu puo jo ketho mu theja chashüte we. Amen. Tsieko mha kengu tei balietuo, ushersko khorlie vite. Kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, no hieko khrie hieko ngumezhie. Hieko bu vi shüro, hieko bu se morokesuo, sükirka kisükinyiko, family kecükekreiu peteko n la nu ngulie, mha pete n vie zo, no hieko khrie hieko ngukemezhie la ngukelie zo we. Niepuu hieko n za nu la vorliete, hieko mha kediu shierei n za nu khalashüta di vorliete we. Hieko bu khasa di tsa merekecü chüta hiecie, süsie khakeshümia bu theja ngu kraliecie, khakeshümia bu no uko khrie uko ngumezhiekecü sürei rükra lashüliecie di vorketuo teica nu shi n za nu mha kevi chü mha kezha chüliecie, Niepuu. Niepuu ushersko shie u nei sie di n die chü lashüta di vorkeba ha la nu n pezie, no japie no uko tsüshüliecie. Niepuu hieko mha kediu puorei kha n tsüshüketuo hau nu shi no lielie di se di n kedi chü pezhaliecie. No japie no kesemiako rei tsülie, kesemia rei puotou di seliecie. No japie no hieko peteko tsüshüliecie, hieko mha kedipuo ha rei se n tsüshüketuo, no lielie di se n kedi chü pezhalie no di, Jisu Khrista za nu puo jo ketho mu theja chashüte we. Amen. Jisu Khrista a kelakelieu za nunu kenei se vorkeba pete kelhou shüyawe. Tsiedo nko ketho die phrülieketuo liro Mika leshü nunu phrütuo. Mika thuthe 5, puo lha liro 1122. Mika 5:2 nunu 5 ketso. Bethlehem nunu kesier kezhau. Derei no hei Bethlehem Efratha, noe Juda chienuoko donu kecütho puo shierei, n geinu a la Israel kekhaketuou partuo, puo thiedzütho nu tuote, kerietho kinu tuote. Süla nuonuo va chü di penuoketuo teiu vorlie kemochie, puo uko khawatuo. Süsie siezedzüriemia lhiepie kebako la Israelmiako ki vortatuo. Siro puoe thalietuo, tsiu Jihova kekuo nunu puo kuoko mu Jihova puo Kepenuopfü zapuzayie kechü nunu uko va chütuo. Siro ukoe lhou khrükhrietatuo. Tsie yawi nu puoe kijü va la ketso zhatuo. Mu puoe kezekevi themiau tuo. Asiriamiako u kijü nu vor di, u kijü kedeta ro, ukoe kuopfhemia thenie mu kezhamia thetha ketsepie uko petsutuo. Hauha Ukepenuopfü die. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, tsiedo Niepuu rüsuotuo vorkeba pete kelhou shüyawe siro Christmas tei hau nu, we BCC nu, merei kinu, merei keba, hieko mia 17ko, siro ABCC khro keba kehou 110, uko kehou saro 111ko pete sünu kenei, Christmas kenei süsü pie se pete petsoshüyawe. Le mo ba di teicieu tsita zhie, mu nieko rei we kikecü puo le shi le phre ba mecie. Derei teicie 2023, hau nu Kepenuopfü nie mia puo puo kecü kelhou nu, jakeshü puo mhatho chükeshü nie kehoupuo shierei, nie thuo nie kelhou nu süsü metha phre di, Kepenuopfü kekhrie rükra di puo thezie bakecü pelewe. Hie shierei, hie kikru shierei, sikecü nu bawe. Siro puotei pete nu, u nei si zo baya mo. Puotei pete nu khrie si zo baya mo. Khrieliekemo tei rei nyi, kaketa tei rei nyi. Chü khrielie moketa, u nou suokecü, u nou kemezhiekecü tei rei nyi zo. Derei uko Khrista nu baketamia, kepele nu tuoyakecümia, sikecü teiko nunu shierei, Kepenuopfü Khrista kekhrie, puo u kekha se ba zo, puo mha se ba zo, puo khashüya, puo se morokesuo pie u tsüshüyakecü mha süko sü pete, nie rei nie kelhou nu ze kese mu metha di Kepenuopfü thezie ba nhie kecü pelewe. A mu a kikru shierei, Kepenuopfü kekhrie süko sü rükra di Kepenuopfü thezie bawe. Mu Niepuu bu japie, UBC nu bau shierei, u kehou nu vorliekecü, kikru pete nu süsü, Christmas tei hau nu, puo u ze batakecü süsü, u kikru puo pukecü nu, puo u ze keba süsü, si phre, mu experience chü phrekelie chü thienyü. Teicie hau nu uko proclaiming, proclaiming, puorhi kekreikecü nu, dieca kekreikecü nu, kepu vorliete. Mu khrü 12 nu, puorhi kekreikecü nu we se pushü morokesuo, se siashü morokesuo, se pesishü morokesuo, mhaca ketsa nu rei mhaca 12 süzie se ba mecie, derei kepelemia kechü nu, mhaca 12 uko süko sü kepu vorzhie. Thekhrü hau nu liro, Kepenuopfü nune puo vitho-u pie pesikeshü, sü pie siakeshü, sü pie pukeshü, uko sü pie uko diebo chü ba. Nieko rei kepelemia kelhou nu mha ba thorle ha, chü morokesuo kra thorle ha, morei se di zhapu chü morosuokecü ba thorle ha, teicie hau nu mha süko sürei le ba nhie. Mu uko teicieu nu mha kepu vorkezhü hakoha nunu, kepele kelhou nu sekebau rübei zo mo, derei pie pu lakecü nu, pie za lakecü nu shierei, meyie se bakecü sü le ba mecie. Tsiedo vorkezhü ki, thecie calendar sü sürei chülie. Mu thecie uko diebo liro, nieko a zhapumia zo, ikecü, you are my witnesses. Uko cithie kepukeba süsü mvü kemeti la di, uko bu se, uko practical-u thecie chü kemeya saliekevi, puotei sikecü puo pie u tsü bakecü, uko kehou diebo puotou sekecü puo se parkelie süsü la rei u nei bawe. Kepenuopfü nune puo vitho-u se pukeshü, se zakecü, se siakeshü, proclaim chükeshü süsü. Voketa dioba seko nu, die kepuko puorhi kekreikecü nu pu vorte. A dioba kenie vor kehoulie mote. Derei die pukeshüko, uko diebo hauha pemvü di pukeshü, pushüketa süsü pele. Mu tsiedo se kezashünyükecü sü liro, Luk nu uko Kepenuopfü vitho, puo vitho-u, puo nuneu se pesikecü sü kepushünyü ba. A nei rükrükecü puo liro uko tsiedo Advent candle thelau tenhie, süha petushüte. Mu sünu Luk thuthe 2 nunu phrüshü. A vi no share Ketholeshü phrülakeshüu nu Mika leshü nunu phrülashü. Mu tsiedo reference süko sü pete kepu ketuo nu ba, vor kekhiekelie süsü la rei u nei rükrü bawe. Nune, hauha Ibrimia die nu liro shalom ikecü se pekrayakecü uko süsü si ba. Mu dieca hauha Ibrimia die nu puorhi kekreikrei, mu meya se. Themia puo, puo rüli kimhie ba shi, sü pie shalom, well-being, sü pie shalom, sünunu kepuya. Süla no vi ba mo, idi ketsokeshü ki puo well-being kimhie ba shi, puo kelhou peteu kimhie ba shi, sünunu kelashüyakecü rhiu nunu pu bate. Puoca kekrei puo liro, Thenu kemezhiekecü, thenu kehoukero chükecü nunu rükelie. Süu sürei puya shi, shalom di hauha. Ca kekrei puo liro, keze kenourhe keba, kenoumhie keba, harmony, keze vi keba, shalom, sünunu rei seya shi. Ca kekrei puo liro, terhü ba kemo, morei terhü kebie ba di petekelie, süha rei pie shalom iya. Morei terhü ba mokecü, keperhiekecü, dzükecü, sü pie shalom yakecü süsü pu. Ketholeshü nu se pekra sekecü cau liro Kepenuopfü ze khriethokelie, to be reconciled to God. Sünunu rei se pekra. Shalom-e Kepenuopfü, themia mu Kepenuopfü kezevikelie. Themia mu themia donu kezevikelie. Mu uthuo u ze kezevikelie süu sürei pu. Wholeness, peteu tsitsokecü süu te, shalom ca kekrei mu ca kemeya puo nu liro. Mu uko tsie, Christmas tei hau nu, vitho kedinuou, the Prince of Peace, süu sü dze puya. Isaia nu shierei pu, uko Mika nu rei pukecü süu sü, pecha mo di mehotuo. Mu sikecü vitho kedinuou, the Prince of Peace. Mha kekhaketuo, mha seketuo, puo vortuo kecü pukeshü, süue kikecü nune vitho puo pu ba shi. Kikecü vitho puo se vor di mha kekha mu mha setuo ba shi kecü sü liro, shalom puoca puorhi kekreikecü nu pukeshü, süko sü pete se di nu mha chü kemene shüketuo. Süko sü pete se di vitho mu keze kevi se vor shüketuo. Shalom puo dieca kekreikecüko pete. Uko thie kijü nu, vitho keze kevi ikeshü ki, keze suokebamia kezevilieta ro, kezeviliete, vitho u donu vorte. Treaty puo sign chüwa liro, peace vorte. Ikecü nunu, keze kevi vorte, ikecü nunu puoca süu sü se pekraya. Derei Kepenuopfü nuou, vitho kedinuou, Prince of Peace chü di vortuo kezhü, puo mharhü, puo mhatho, mu puo vitho we meyathorkecü. Mu vitho süu sü pie se u tsüshütuo di vorkecü, uko thie sü rükra mu kesa la mu kepukezhü chüzhü. Christmas tei haikecü nu, tei hau nunu, uko hakoha kepu lalakecü, uthuo ketso lakeshü, se di si ba zo, derei kekhro lakeshü tei chülieya, mu süu sü puo mare thor we. Uko Ketholeshü keweu nunu meho vor sü liro, Adam mu Eve unie, puo nuonuoko, süsie Abraham teiu nu, Abraham nuou, Isak nuou, Jakob geinu, seyie puo pesekeshü, seyie süu nunu, Kepenuopfü seyie süu chü kho kekrei pekreipie, puo kedakelie, mu puo thuo uko ze dietsi diekhokelie, covenanted people, Israelmia se sikecü nu chütie. Mu sidi seyie süu nunu, süu geinu, Kepenuopfü puo mharhü, kijüu la puo mharhü chütsishükecü uko süu sü ngulie. Süla süu teiu nu siedzekesimia sier di, kimhiekecü puo vortuo shi, kelakelie puo vorketuo, Messiah puo vorketuo süu siedzekesimia tie nunu Kepenuopfü süu pupieketuo uko sü ngulie. Süla Ketholeshü keweu nu kelhoukecümiako la liro, uko süu ngu mo lo, si mo lo. Kikecü puo shi puoca puo lako shierei, si pevi motuo lo. Derei Kepenuopfü siedzekesimia tie nunu süko sü pukeshü ngulie. Mu siedzekesimia tie nunu Kepenuopfü vitho nune puo pushü vorketuo süu pu phrakeshü, proclaim chükeshü. The prophets proclaimed God's peace. Uko Mika 5:2 mu 6 nu phrüshütie. Derei, a luki haki nu phrü kekhie satatuo, peteu phrü mo di, 2 nunu 6. Derei no, hei Bethlehem Efrata, N geinu a la Israel kekhaketuou partuo. Mu hau rünyü mu phrükeshü ki, Jisu penuo vorkemo mhodzü teicie 700 kezie balokecü nu, siedzekesiu Mikae hau putuoketa, 7 centuries balokecü nu putuoketa süsü leshü ro u ngo thor. A la Israel kekhaketuou partuo. Siro puoe thalietuo tsiu Jihova kekuo nunu puo kuoko. Mu Jihova puo Kepenuopfü zapuzayie kechüu nunu uko vachütuo. Siro ukoe lhoukhru khrietatuo. Tsie yawi nu puoe kijü vala ketso zhatuo. Mu puoe keze kevi themiau tuo. And he will be their peace. Teicie 700 tuo lokecü nu u ngo thor. Isaia siedzekesiu rei pu lakecü, teicie 688 kezie tuo lokecü nu, Isaia siedzekesiu pukecü, Isaia 9:6 nu, nuo puo penuo pie u tsüte, u tsüshüte. Thepfunuomia puo pie u tsüshüte, kekuo bu puo buka gei tuo, mu puo zatho pie mharkesi u ngu, kekuo Kepenuopfü, kechachie puo, vitho kedinuou chütuo, the Prince of Peace. Tsiedo Mika mu Isaia nie rübei se pu tha. Derei Ezekiel shierei, Daniel shierei, siedzekesi kekreiko shierei, kelakelie puo vorketuo. Mu Mika mu Isaia unie vitho kedi puo vorketuo, penuo vorketuoe uko vitho chüketuo, vitho themiau tuo, idi pukeshü, the prophets proclaimed God's peace. Uko sü ngulie. Süteiki Kepenuopfü nuneu ba mo zü la me mo, sü mo. Kepenuopfü nuneu ba, Kepenuopfü shalom-u uko ze tuo zo. Derei siedzekesi, Kepenuopfü puo mharhü puo bakecü sü, siedzekesiko bu süsü pupie tha di, kenuo, uko pecha moro mehotuo. Nuneu themia rhei chü di vorkecü sü ngulie. Mu sü a point kenieu te. Pukeshü, siedzekesiko proclaim chükeshü peace hauha personify chü vorkecü tei puo vorte. Süla sü Ketholeshü Keweu teiu nu, ukoe sicü puo vortuo, sicü puo vortuo kecü sü pu vor. Mu ukoe puoca silieketakoe sü merütuo. Ketholeshü Kesau nu par tse, Kepenuopfü Jisu Khrista geinu phrakeshü, proclaim chükeshü sü personify chüshütie. Jesus personified God's peace. Mu Kepenuopfü nune tsiedo proclaiming his peace kecü sünu pu bakecü la uko nune vitho sü pu pekra bate. Derei Kepenuopfü themia chü di vorkecüu zo, Christmas teiu nu sü. Derei sünu puoe nuneu, nune kikecü puo shi, süu sürei tha kemetsükeshü, sünunu kepu pekra thate. Kepenuopfü puo nune süsü personify chüshüketuo la kikecü puo chü ga. Puoe mhakro puo chü kedishü. Leliekemo, sikecü puo chü. Tei mu kijü chükeshü, mha pete se keba Kepenuopfü bu human race nunu lhou vorketuo. Kepenuopfü puo arrangement sü chükeshüu nu, uko Christmas teiki phrüyakecü. Mathi 1:18 nunu 25. Teiki dielieue Joseph ki vor di dielie sü pie puo ki pukeshü uko sü phrüya. Mu Mathi nu liro Joseph mu teiki dielieu unie kerüchükecü. Maria ki rei pu, Maria ki pukecüu, uko Luk 1:16-38 nu phrüshü liro, Maria mu teiki dielieu unie kerüchükecü süsü ngulie. Mu süla thedze hanie ha phrükeduoshü liro, Kepenuopfü themia chü di vorketuo nu, mu uko tsiedo kepukeba kemhie, vitho kediu chü di themia rhei chü di vorketuo nu puoe, puo arrangement chükeshü, süko sü leshü ro u ngo thor. Thedzeu si ba, süla mu teigei dielieu Joseph mu Maria unie ze kerüchükecü süko sü si bakecü la petse per di pulie lhote. Derei Maria mu Joseph unie geinu, Ukepenuopfü mharhü keshü sü, chü sede parkecü, thedze süko sü phrüshü liro, Kepenuopfü puo stage-u set chüshü di, puo pukeshü, teicie 700 kezie voketa ki, siedzekesimia tie nunu pushüwaketa sü, chütsishüketuo la, stage-u set chükeshü kemhie puo ngulie. Mu sidi pupie kezhü vitho kedinuo bu themia chü di vor, Jisu Khrista penuo kelieu nunu. Mu puoe kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu. Puoe sikecü puo liro puo penuo vorkecüu, süha puo circumstancesko leshü liro, puoe extraordinary themia puo te. Kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, the Prince of Peace. Vitho kedinuo. Mha kekhaketuo, kekuo sü se di mha kekhaketuo di vorkecü, themia extraordinary puo ta ketho zo. Süla puo penuo vorkecü dramatic sekecü rei nunu vor rei tsü mese nie. Morei mia attention kekra draw chü di attract chükecü mese nie. Kijü keleu nu mharhüu nu liro sicü mesete. Ketho tuo nu we sicü mesete. Derei uko thedzeu si ba, si motuo. Sicü monyü ketho tsü tuokecü ngulietuo. Mu Kepenuopfü nuou, vitho kedinuou penuo vorkecüu, themia zhorüli, themia zhorüli, themia rhei, salie kenjükecü rhei nunu vor. Sidi just generally themia zo shierei, Jisu penuo vor penuokecü mhie di penuoya mo. Jisu penuokecü rhiu ki, viko kecü, mesa rei kuo kecü, khrukhre rei kuo kecü, puotou rei kuo kecü, generally, sikecü nu vorya. Mu süla Jisu penuo vorkecüu, vitho kedinuou penuo vorkecüue, generally themia standard ki rei rünuo tsüsie sa mo. Uko sü ngulietuo. Süla, the birth of the King of Kings and the Lord of Lords cannot be more human than this. Kepenuopfü u ngokecü, zapuzayie chükecü, glory to God in the highest, kerükrietho Kepenuopfü. Sü kerükrietho ta ze. Derei themia bu puo ze vitho chülalieketuo la, peace to men on earth. Kijü nu puo chükeshü, puo creature, puo chükeshü tho. Süu sü bu Kepenuopfü khriepfü kecümia puo chü di, puoe zo la cürkecü, themia, generally themia ki rünuo rei kuo di vorkecü hauha lelie mo sekecü puo. Süla ketho tsütuo, ketho tsütuo. Themia keleu ze ketho tsütuo. His birth was not surrounded by loud fanfare or celebrations, as most would expect. Mha themia nhü pukeshü kemhie di, kijü pete bu sikecü, u nei sekecü, sikecü chü di, mia crowd, attraction sü draw chü di, sikecü nunu vor mo die. But it was a different loud. Siekhui di vor mo. Derei siekhuikecü puorhi kekrei puo nunu siekhuikeshü puo ngulie. Mu sü kiüdi the different loud ro kikecü puo ga. It's the paradox. It's the paradox that shouts out so loudly. Jisu penuo vorkecü nge. Themia keleu nu tutu bebe chü di vortuo nhie. Derei sikecü nunu vor mo. Ketho chütuo di vorkeshüu liro, siakeshü puorhi kekrei puo nu u kedekecü, no haiya me ikecü rhiu nunu ngulie. Leshü phi, Maria mu Josef unie, themia hanie ha khriesa rü kemedzü mia zo ro. Teicie 15, 16, huomia 17 kecü puya. They were just teenagers. Teenagers. Mu kediko, mho kediu Niepuko mho Niepuu, vitho kedi nuou bu penuo vorketuo, tsieki nu mharhi si sier kezhümia yo kenie. Unie thuo unie nie rei meza silie molokecü, sikecümia, khriesarümia yo kenie geinu vorkecü. Paradox. Sürei lelie mo sekecü puo te. Letuo vo sü liro, Jisu penuokelie ki vitho kedi nuou penuo vorkecü ki, supuo ba, Maria mu Josef unie zo. Unie mithu ki nunu Jisu penuokelie uko süu sü si ba. Derei khunuoko ba mbe shi süu mia puorei si mo. Tsie liro uko tsaliko nu, paintingko nu, khunuoko rei rhishü, uko cardko nu rei sümhie kezhü ba derei hamhie zorei si mo. Khunuoko ba mo shi süu si mote. Puo penuokelie ki suomia ba. Josef mu, mhanunu Josef mu Maria unie zo liro, unie ze, unie zo. Unie le kithuo die, mithu kiu nu bate. Nko thuo sü picture chüshü bi. Sü inn, rüsuokiu nu, themia krathor keta la, thechü jüketa la, unie bu le kithuo die, mithu, khunuo pie keperei kiu nu bate. Sü rüsuokiu nu themia kra se ba, nyanya chü ba. Mu kehou chü rei, miapfü puo nuo nei pfütuo di, kithuo ki puo nuo zeliete shie sü le ki bu nu kebako si mecie zo. Derei miapuorei vor mo. Miapuorei sü pie mhapuorei kemo mhie te. Derei vitho kedi nuou, actually, kithuo ki penuo di ba. Miapuorei nuora nuoyo mithu bu mhatsüyakecü bu nunu puo penuo bakecü, ai puo bu si ba suo mu, idi thechü kevi puorei kesepie puo tsüketuo sürei par zü si mote. Ketholeshü nu liro süko thu mote. Jisu penuokelie, vitho kedi nuou penuokelie, kedimia rei pesi mo. Uko governor ki rei pu mo. Rüsuoki nu zievoko ki rei pu mo. Süko ki rei pu mo. Themia kemeyieko, sü teiu nu suomia meyie shi. Themia kemeyiemia ki rei pu mo. Sükoe dielieu si kerietho kecümia mote, derei tekuo kepfheko dielieu si kerietho. Mu sünu lelashü liro, teigei dielieu uko ki vorkecü ki, Kepenuopfü zayieu zie kroita site. Mu hakoe tekuo kepfhemiako, society nu u status kerünuothoko, rüsuoki nu se di rüsuo chüketuo tekuoko pfhe mu süko sü meza pie se rüsuoki nu vorkezhümiako ki ze shüyakecü uko tho ro süu süte. Kepenuopfü zayieu zie kroita. Kepenuopfü zayieu, tekuo kepfheko bu Kepenuopfü zayieu kezie sü ngukezhü. Kedimia mo, governorko mo, kekuo kesemia kemeyieko mo, derei tekuo kepfheko bu. Nuora nuoyo, kimhie di uko nuora nuoyo ngulietuo shie. Teigei dielieu uko ki pukecü ki, pfhepie puo kezipfü ba di ngulietuo isi. Pfhepie. Description süyo zo shierei, kedimia nuonuo, kedimia nuonuo, prince, mia penuo vorkezhü description süko süse, sikecü nunu puo dze va chashüya me. So human that you and I can easily relate to. Mu tekuo kepfheko shierei, Pukeshüu nu uko sü ze relate chü mhaliekevi nu, vitho kedi nuou pfhepie puo kezipie di, mithu bu mhatsüyacü khu nu puo penuo bakecü. Paradox. It's a different kind of loud. Derei hako hanunu kikecü puo ngulievi ga, silievi ga, that peace is found in a person. N we, si vortuo, si vortuo, siedzekesiko pu ba. Jisu penuo vorkecü ki, vitho we themia puo geinu vorketuo, uko süsü nguliete. Tsie geinu pukeshü puo contrastko, paradox hakoha kikecü puo thashü ba ga. All these points to the fact that God chose the lowliest path to make himself known to us. Rünuokecü shierei rünuo salie kenjükecü nunu vor di, u bu puo siliekevi. Mu sidi nuneu vitho personify chükeshü vitho. Süla nune kezekevi vithoe treaty puo mo. Nune kezekevi vithoe terhü kegei ba di, terhü kegei sa moketa sü mo. Süko sürei pete peace zo we. Derei Kepenuopfü Jisu geinu nune khashütuo di vorkecü we, süko ki meya bate. Mu mia puo geinu vortuokecü sü Jisu geinu thashü we. Nhü pukeshü kemhie, verse 14 nu, tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo zayie kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themiako, themia, puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom his favor rests. NIV translation hua puotou thokecü süsü puya. Kropuo liro, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men." Tsü, ukoe sü si pekra, sü pu pekra tuoya. Derei sü liro, sü translation sü liro, a sü kepu zota tha mo derei, sede tha do, pu sa do. Translation sü liro, Kepenuopfü khrie kepfümia liro, themia kevimia, themia kevimia, rhei nunu te. Derei Kepenuopfü kekhrie süe, puo, Kepenuopfü khrie kepfümia, mia pete, themia pete, Kepenuopfü khrie kepfümia. Mu puo khrie puo favor sü mia pete gei ba. Sünunu NIV translation sü par ba mu hau kepenuotho kecü puya. Goodwill toward men tsü liro Ibrimia die, medza sekecü translation puo nunu partakecü süsü puya. Derei verse hau nunu kikecü puo lelie vi ga. Zayie, zapu zayie chükecü kediu. Themia. Puo khrie kepfü themiako japie u tsüshütuo di vorkecü, mu puo nuneu pie süko tsüshütuo di vorkecü süwe. Paul-e Filipi 2 nu, Filipi 2 nu, Kepenuopfü kidepuorei sacrifice chüshü shi. Puo, Kepenuopfü supuo shi, puo nuneu personify chüshüketuo la, puoe phiha haketha de puo pie shüwe ikecü, uko Filipi 2 nu ngulie die. A verse kro phrüshütuo. Puo Ukepenuopfü rhiu zo. Sirei, Ukepenuopfü ze kethede di, puo thuo puo la mhapuorei chü mo. Derei puo thuo puo chü pejülie, mia diemia rei chüpfü, themia mevi di penuolie. Siro themia rhei chüpfü di, puo thuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei, die ze chü zota, krus se rei chü zo. That's the extent God went to personify himself through Christ. Puo nuneu no mu a kecü bu silie ketuo la. Who, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross, isi die. Ca seu, the shepherds perceived God's peace. Luk 2 nu ngulakelie. Tekuo kepfhekoe Kepenuopfü nune vitho ha puoca siliekecü, ngu di siliekecü ngulie. Verse 9 nu, teigei dielie, uko, tekuo kepfheko ki vorkecü ki, ukoe michieta, isi, they were terrified. Verse 9 nu, zayi, Kepenuopfü zayieu zie kroi keshü süsü ngu tse. Mu puoe kikecü puo putuo vor rüsia uko verse 9, 10, 11 süko sü phrüshütuo. Süki Niepuu dieliemia puoe vor uko mhodzü nu thalie, mu Niepuu kezieu uko vapie lutsahatsa zie kroita. Süla uko michie phita. Derei teigei dielieu sie uko ki, nieko michie hiecie, harie, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nie ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete, penuoliete. Dielie süu süpie se uko ki pukeshü süu ngulie. Kiüdi tekuo kepfheko keda, isi Kepenuopfü süsürei ketsoya. Huomia uko se mhadzükecü la, ukoe kephoumamia kecü la, süsürei puya. Derei süu la mo. Uko mhadzükecü la, uko kephoumamia kecü la, vor uko visit chüzhü mo. Derei uko tha kerünuo. U tha rünuothokecü kro hauha, Kepenuopfü uko kedalie. Uko tha kerünuo, süsü la nu Kepenuopfü uko kedalie di, uko ki dielieu, uko ki pukecü süsü ngulie. Mu uko kikecü puo pua. Dielie hauha pie tekuo kepfheko ki pu. Derei tekuo kepfheko ki, dielie hauha mia pete la ho, isi nie. Mia pete la ho. Kejü ketsopfhümia, society nu tha kerünuothomia la rübei mo. Süko sü bu sirietho. Derei dielie hauha mia pete la, kenyi, kejü, kekho, kekie, kerükrie, kerünuo, pete, seyie, pete la kecü süsü ngulie. I bring good news of great joy that will be for all the people. Derei kerünuotho themiako bu sikerietho di, pete la khakeshü ngulie. Sü kikecü puo pu ba ga? Judamia la rübei mote. Themia hakoha, Juda kemoko ze keperolie kenjükecü, süko sü ze kekhrietholie kenjükecü, süko sü ze keze keba ki balie kenjükecü, uko donu sikecü tuoya di. Derei süko la rei sate. Mu süsü la vor di no mu a kecü, a vor rei sate. For all people ikeshü nu n sate, a satakecü süsü ngulie. Jisu penuokecü, penuo vorketuo pie tekuo kepfheko ki pukeshü nu kikecü puo meyie ga? Uko verse 11 nu, cikinu phrükeshü sünu ngukelie. David rüna nu kelakelieu, Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Mhaca se ba, sünu. Kelakelieu, sü phrashüketuo, Savior, sü puo. That he is Christ, Messiah-u pu bate mu sü. And that he is Lord, Niepuu. Penuo vorketuo hauha, nieko vo, nieko nguketuo, penuolieketa nuoyowe, hauha we. He is the Savior, he is Christ, and he is Lord. Verse 11 nu süsü ngulie. Teigei dielieue co nieko tsie vo di puo meho morosuo. Nieko tuoshülie, tuoshülie di uko kemvü chü mo. Tekuo kepfhekoe, dielieu ki pukeshü süsü medzi di, uko thuo votuo di vo. Mhapuo uko convince chülieketa. Ukoe hau ze relate chülie viketa. Dielieue sikecü nu pie uko ki pukeshü sünunu, ukoe sie di tuo vo di meho die. Mu sidi verse 16 nu, verse 16 nu. Sidi uko kenou rhei vo ru, Maria mu Josef unie, u nuoyo bu perei khu nu zhü di ngulie. Uko thuo rükrei vo di ngulie. Maria, Josef mu u nuoyo. Mu sidi uko vo nuora nuoyo ngukeshü ki uko ngote me? Uko nuo hayo ha, themia mo khunuo ta ha. Morei Jisu penuo pie kezhü sü puo rhi puo mhi se, kediko mho kedi mu, niepuko mho niepu nuokecü la. Puo rhi kreikecü, sikecü puorei ba mo. Sikecü puorei nguta mo. Kepenuopfü, themia rhi chü di vorkecüu nu, mhapuorei puo rhi krei mo. Uko thie, nhicunuomia, u penuokelie, themia kimhie di nguya si, sümhie tuo di tekuo kepfhekoe, Jisu ngu zo. Mu ukoe vo di nuora nuoyo ngu shi, u nuoyo ngu shi. Nuo hayo ha supuo ta. It's the word becoming flesh. Johan pukecü kemhie. Kepenuopfü, themia chüzie tuopfü di, dieu chüzie tuopfü di vorkecü te. It is God and the Word making his dwelling among us. Dieu vor di u donu lhou di, u mhie tuo di, lhou baketa tekuo kepfhekoe. Nuora nuo ngukeshü ki uko sü ngu bate. And he is the wonderful counselor, the mighty God, the everlasting Father, the Prince of Peace. Uko ngukeba nuo hayo ha, mharükesi u ngu, kekuo Kepenuopfü, kechachie puo mu vitho kedinuo. Puorhi mhapuorei krei mo. N mhie tuo, mu a mhie tuo. Mu tekuo kepfhekoe ngukeshü ki themia nuora nuoyo puo te ha. Uko nuonuo mhie tuokecüyo puo zo. Derei hauha Kepenuopfü chüzie tuopfü di vorkeba ukoe süsü ngu ba. Mu ukoe süsü ngukeshü ki kedipuo cha, they immediately recognized him because he was a child, flesh and blood. Vitho kedinuo, vitho kezekevi sü puo ca kikecü puo shi, chüzie tuopfü di ngukecü hauha. Süsü uko ngukeba süsü, themia rhi chüpfükezhü la uko sü silie. Uko nuoyo, u nuo ngushü di silie. Tekuo kepfheko kemhie di, Kepenuopfü n bu mu a bu vitho kedinuo siliekevi. Kepenuopfü siliekevi. Puoe chüzie tuopfü di vorkeshü la, n bu a bu puo siliekevi chüshüwate. Hau puko seya, pu reiwate. Jihova Angami Mission dielie nu rei thushü. Derei süsü zo. Kepenuopfü Jisu ketseshü mo tuo liro, chüzie tuopfü di, n mhie tuo di, a mhie tuo di vor u donu lhoushü mo tuo liro, no mu a kecü, mhakipuo nu Kepenuopfü silie kenjü. Silie kenjü zo. Puo nune puo vitho pukeba hurei puo ca silie kenjü zo. Derei Jisu chüzie tuopfü di vorkeshü sünunu, no mu a puo ze relate chülie vite. No mu a puo ze relate chülie vite. Society nu kerünuotho tekuo kepfheko thuo zo shierei, Kepenuopfü nuo ze relate chülie vite. Jisu Khrista geinu we Kepenuopfü silie kevi zo we. Tekuo kepfhekoe sünunu puo thela chüwa mo di, ukoe vor ngushü, nuo ngushü di, a pukeba nuo sü hayo a te mo ha, u nei za, sidi puo thela chü mo. Uko verse 17, 18 sünu phrüshü liro, hau ngulie. Siro uko sü ngulie tse, u nuoyo ngulie tse, pu bate sü. Nuo hayo dze uko ki pukeshüko pie mia ki pushü. Mu tekuo kepfheko pukeshüko kesikhie u ngo phita. Ukoe ngushü, ngukeshü u ki kikecü pushü shi, uko süko sü se mia ki pu takecü sü pu die. Kikecü puo pie tekuo kepfheu ki pushü. Uko ki, kikecü puo pushü di uko se mia kekreimia ki puta shie. That this child is the Savior, the Christ, and the Lord. Teigei dielieu thuo sü uko ki pushü di, nuo puo penuoliete ho. Puoe kelakelieu, puoe Khristau, puoe Niepuu zo kecü. Teigei dielieu thuo uko ki pukeshü sü, ukoe vor ngushü di a nte mo ha, hau pu bate mo ha, ukoe sü sela pa di mia ze kezata. Derei sü rübei zo mo nhie. Uko vor di mithu kiu nu vorkecü ki, vor Maria mu Josef unie ze kesekecü ki, zizi di nu, uko sidi tuota mo mecie. Uko vorkecü ki, teigei dieliemia puo silie silie di Maria mu Josef unie ki pushü mecie. Mu kehou chü rei Josef mu Maria unie rei, a teigei dieliemia puo hienie nuo penuoliekemo mhodzü. A ki Josef rei pu di, a ki rei sümhie di vorlie. Maria rei, a ki rei sümhie di pulie. Mu puo za thopie Jisu chüta zü pushülie. Emmanuel, puoca Kepenuopfü u ze tuota kecü puo zau ro sita silie. Kehou chü rei uko conversation nu supernatural experience, both parties. Süko sü ze kesewa di kepukecü nu, uko kehou chü rei mha kekra keputa meciete. Ketholeshü nu, again, süko sü record, süko sü ba mote. Derei lekeshü zo shierei, tekuo kepfheko vor di nu hanie ha ze kesekecü ki, uko dze süko sü pu kekraliekelo chü di kepu mecie. Süla tekuo kepfheko vor di Maria mu Josef unie ki nu, themia hau ha, nuo hayo ha, Khristau kelakelieu, Niepuu kecü süu ha, uko thuo rünyükelieu zo mo, Kepenuopfü dielieu we, Maria mu Josef unie ki, kikecü puo pushü shi, süu rünyülie di, dielieu uko ki pukeshü süu, mvü kemeti lakelie. Süko le kekhiekelie chülie di ukoe kehou chü rei hako ha se pa di mia ki pukecü, zakecü sü mecie. Hau nu, tekuo kepfheko vor di Khristau ze encounter chükecü. Kepenuopfü ze encounter chükecü. Kepenuopfü ngu, bie, puo rei thengulie vikecü. Nuoranuo geinu sikecü experience ze kesewa di, ukoe sü se pa mia ze keza mia ki puketa süsü ngulie. Proclaiming his peace is not just knowing about these things. Vitho kedi nuou, vitho kedi nuou. Jisu Khrista vitho kedi nuou we, a u nei za, idi khawa zü mo di, u thuo kelhou nu puo ze kese di, puo metha di, we u kelhou nu kikecü puo se zü shi, puo experience di, sü se zhapu chü la pakecü pu ba we. Sü se la pa di pukecü pu ba le, pu ba we. Sü sa mo liro kikecü puo puta. Kikecü puo puta. Mia thedze thukeshü, leshü nu thukeshü, puo dze pukeshü, süko se mia ki pu lakecü me. Kehoupuorei süsü chülie vi. No chü morei vite sü. Jisu pelekemomia rei sü chülie vi, puo dze phrülie di, themia hauha, kepetha kevi se puo we, so on and so forth, sü se mia ki pulie vi. Anybody can do that. Derei Kepenuopfü vitho, puo keze kevi, puo nuneu se siakecü, sü se proclaim chü lakecü we. Proclaim chükezhü, puo thuo puo kelhou nu Jisu Khrista experience di, just like the shepherds did. Sü se pu lakecü we. Thie evangelical circle nu faithful presence sizü puo pu seya. Mu sü kikecü puo ga liro, Khristamia, kepelemia, kehoura puo vo shierei, Khristamia kecü sü u presence, sü bie kemeyiekelie, sü pu ba. Mu sü puotou se, sü rei se morosuo. Süla sü vo di mhanunu Khrista si motokecü work environment puo nu ba liro, no Khrista, Christianmia puo kecü la, vo n work environment sünu Khristamia puo chü di lhoushülie. Uko zhapu chükecü si morosuo kecü se puya. Mu sü puotou zo, puotou zo. Derei sü tso mokecü puo ba. A thuo zo shierei faithful presence hauha pie se zhapu chüwate. Derei sü zhapu sü kekrükecü nu pu ba mo. Zhapu sü morei faithful presence we tso mo le a. süha pu ba. Proclaiming his peace is not just making your presence, your Christian presence felt in your community, your workplace, your school, your college, your business. It's not just making your Christian presence felt. Proclaiming his peace is a step further than that. Sa morosuo, n presence, Christian presence sü ba morosuo. Derei pushü morosuokecü la. Kiüdi ga, no kepele kevimia puo. Corruption chükecü environment puo nu no le di mhachü ba. Mu no sünu a Christian testimony sü se di lhoutuo. Vi se, sidi lhoushü morosuo. Derei no si bakecü la nunu n zanuo kelakelie ngulie lho zo. Because of your Christian presence, ndie. Morei kekreiu we, kephouma kejo vakelie süsü ngulieketuo, Jisu Khrista geinu zolie ha mu, teigei u siedze neilieketuo, puo pelekelie nunu, Jisu Khrista, u siedze neilie kevi zolie ha. N Christian presence-e sü khashülie kenjüte. Kimhie di Khrista sikemo, kejo vakelie ca si mo keba sü kimhie di silieta. Noe pukeshü nunu, sezha pu chükecü nunu. N presence has already made a difference for sure. Mu n presence süha, n bu se puliekevi, kikhau khrüpie n tsüshüwata ketho zo. Kikha sünu tuo pa di pukeshü, proclaim chükeshü, communicate chükeshü. Sürei sa morosuote ma. You shall be my witnesses. Thecie pfhe zo morei uko thie rei, puotei balokecü nu sü chü sede morosuote mu sü. Süla faithful presence sü meyie se. Derei, UBC nu vorlakecüko. Faithful presence sü pie se, sede puo chü di proclaim chü lakecü, pu lakecü nu, we sü leshü khe. Kepenuopfü vitho-u u pie se pesikecü, sü se pukecü nu. We silieketa. Khrista kekhrie silieketa. Khrista kekhrie experience shüwaketa sü se la pa di mia ki pu lakecü zo. Tekuo kepfhekoe, they did exactly that. Uko theology phrü se, uko degree kho se shi di nu, mha die keziviko se pa di pu mo mecie. Leshü si mo. Mia u sa phrü mo. U mhatho-u thau rei rünuothor society nu. Derei uko experience kecü, uko thuo uko personal experience-u se la pa di mia ki puketa. Mu sidi kedipuo sha. Tekuo kepfheko u dze pukeshü sü, themiako rei rünyü di u ngota, isi ndie. Mia u die phra mu u sa phra kemo themia. Derei uko zhapu pushü tse themiako u ngota, isi die. Mia bu mhaleliekevi chükeshü. Uko language ro se mecie themia hako ha. Kehou chü rei. Ro se mecie, uko common language zo shierei. Derei uko süsü se pa di pukeshü nu, mia bu mhalelie di, mia bu u ngoketa süsü nguliete. We Khrista silieketa, puo nune süsü ngulieketa, puo kezieu ngulieketa, mia chü di, we süsü se la pa di zhapu chüshü morosuo we. You shall be my witnesses. Nieko tuo pa di, nieko a zhapumia chütuo. Ikecü nu. Kepenuo Jisue sünu kediu pusashü ga. Uko bu tuo vo di siedzemia peselie nu shidi. Kijü pete bu a siedzemia chüliecie. Isidi. Nieko tuo vo di mia baptize shülie. Zhapu chüshülie. A nieko kikecü puo pushü shi, nieko sü se mia pethalalie. Mu a nieko ze situo zotuo. We vitho Kepenuopfü nune sü pie sie sü pukecü. Thekrü hau nu pie uko diebo chüwa di khawakecü mo. Derei proclamation süsü bu chüse chü di. Vorkezhü teicie kesau nu, teicie peteu nu. Uko sünu diethoshü. Sünu phiha pieshü. Mhakipuo nu rei pie kemo phiha rei pieshü. Sidi Kepenuopfü kikecü puo la vor shi, kikecü puo chüshütuo di vor shi, uko geinu puo bu puo tho süsü rei chütsishükelie chü di nyü. Niepuu bu japie puo die kezakeshü mu kerünyü pete mho gei shükelie chülie. Amen. Thela nu uko rei keze di, pete keze tsali o keli lalie nyü, tsali khu 99, Bethlehem rüna, kecüyo, u keze di ngulieta ro, pete keze se thalie di, kelituo me. Kecha chülietuo. Ketho die nu ngukelie hakemhie. A nuneu khapie nieko tsüya, a thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüe khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nie tsütuo zhü mo. Nie nou kemezhietasuo mu michie rei ta hie. Siro vitho Niepuu bu kehoupuorei mu mha kehoupuo nu rei nuneu khapie nie tsücie. Niepuu bu nie peteko ze tuoliecie. U Niepuu Jisu Khrista ngukemezhieu bu nie pete ze tuoliecie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu nuneu pie nie tsükelieu chücie. Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfü za nu chashüya. Amen. Amen. Pete ba lalie di kerükrie nu kepesikezhü tei puo selietuo. Kepesikezhü kra za ba derei puotei se pekra mo di selietuo. Therieu liro sodu khise Monday kecha, dawn prayer ba pengou ki balatuo mu hauha liro u teicie hauha la dawn prayer, Monday dawn prayer thela thotatuo, süla chüliekevimia kehoupuorei la vor. Teicie hau la dawn prayer thelau nu kepekroshücie kecü se nie kieshüya. Kenieu liro uko youth camp kepesi vorte mu camp form baluo, süla khriesarü chü di vorkebako pesi lashüya. Hau liro 26 Tuesday nhie ba se ki kehou nunu tashütuo mu Friday nhie 29 nhie the sie la khortatuo. Mu süla khriesarü chü di vorkebako nie bu chülievi ro camp, youth camp hau attend chüshücie kecü se pete chie lashüya. Seu liro uko Herald copy-u Christmas edition nu par bate mu tsiedo copy 100 copies ba ho. Kropuo tsierei press nu baluo mu vor tsolie moluo derei tsiedo la kerükrie nu 100 copies se parshüte süla kikru vorkebako nie personal copy pieta mo di nie family la copy puo pieliecie kecü se pesishüya mu tuo pa kezhü ki pielie vi ho. Mu vorkezhü Sunday nhie copy pie pekra lalie vi ho kecü se pesishüya. Uko thecie la calendar rei par bate mu calendar hau liro uko se u Bible nu belie di pie tuoliekevi süha se par ba mu hau liro teicie kesau mharhü peteu thupie ba süla uko calendar copy hau tsüphrü pete la se par ba ho süla nie tuo pa kezhü ki calendar copy puo pie phrelie vi mu 2024 teicie peteu mharhü hanu ngulietuo mu nie pielie di hauha la uko programko la rei cha bacie. Kepu kevor mhie di January zha 7 nhie khise kerüsuo kehou teiu nu baptism, water baptism puo keseshütuo ba. Mu hauha liro kekrei morei khriesarü chuti pielie di vorkeba, chuti ngulie di vorkebako la pekuo di baptism service puo keseshütuo ba süla niehomia baptism pielie nyü ba ro, theza khashü rei vi, staffko kehoupuorei tsüshü rei vi mu January 4, 5, 6 liro haki hanu office nunu baptism class batuo mu 7 nhie khise kepele dzülu khashütuo. Süsie Christmas mu New Year thehe la nieko kenei se phra khashütuo mo shi di huomia ketsokeba süha rei sishü. Cithie uko Jubilee thenyi teiu nu, Jubilee nyi pevi selie mu mia kekra rei mha kevi kekra chükeshü la, cithie uko Christmas, New Year kenei se phra süha chü zo motatuo. Süla sürei se pesishüya. Süsie tsiezhü thesie ba die di puo teiki kehou balatuo mu tsiezhü Pastor Jason Niepuu die se kezashütuo. Kehoulie liro kehou sietuo uko keze di carol service batuo. Chü silieyakezha tuoi. Mu point hako hanu thatuo ho. Mu hau se kepesishüya. Kehoulie mu kehou tsilie liro, tuo se kho kerei point kerieu liro LFS viewpoint nunu carol kerieu batuo. Kenieu liro PHQ junction nunu thatuo. Seu liro Old MLA junction nunu carol chütuo. Süsie dieu liro Tinpati junction nu. Mu thelau liro kho di ABCC office compound nu uko ED bungalow kitie lawn keba tsüki hanu uko keze kehou carol thelau balie. Mu süsie refreshment rei tsüki hanu keseshü di uko puo thela chülietuo ho süla. Tsiezhü vor kehoulie mu süsie rei carol nu rei kepekro bishücie kecü se pete pesishüya. Mu kehou sie calendar, last Sunday zakeshü family calendar hauha tsie rei copy 15 ki u baluo shie. Süla nie pa kezhü ki kevi we thakezhü thechü ki süki hanu pie salie rei vi ho kecü rei se pesishüya mu peteko pezie.